sigilo del gruppo dei genitori e dei ragazzi. Ce l'hai anche i ragazzi? No? Ok. Ma te ce sei anche nei ragazzi? Io sì. Hai visto la mia messo? Per forza, perché io condividevo poi il video anche a loro. Ok, condivido. Adeso io dico a Ricky, perché te non Eh? Sei in diretta. Adesso sono in diretta, sì. Ma perché tanto non serve, ragazzi. Cosa? Non serve, ragazzi. Eh? Dovremmo iniziare presto. Speriamo, prima possibile. Chi è che c'era? Scusate, ma noi adesso va a finire. Va bene. Però non portare dei ragazzi. Devo solo prendere, sì. Vai a prendere aria, va. Eh? Sì. E adesso io qua c'ho il tasto. Aspetta. C'è quel codice, voglio provare. Sì, tu puoi fare segnali. Così. Aspetta, voglio provare a vedere qua, condividi, che cosa fa. La diretta è disponibile su, ok, allora. Voglio guardare su. Inizio. Prova a mettere uno. Possiamo vedere. Sì.